Kansas, el año de 1876. El viento seco barría la tierra como si intentara borrar los pasos de quienes aún sobrevivían en ella. En el rancho Willow Creek, las mañanas comenzaban antes de que el sol se atreviera a asomar del todo. En ese rincón polvoriento del oeste americano, Alice cargaba con más peso del que cualquier mujer debería llevar. Tenía 30 años, el cabello castaño recogido casi siempre con prisa y unos ojos cafés que habían visto demasiado en muy poco tiempo. Su rostro, hermoso, estaba marcado por un cansancio silencioso, por noches solas y días interminables. Desde que Albert, su esposo, murió, no había vuelto a descansar realmente. Albert no fue asesinado por ladrones comunes, eso creía ella, al menos entonces. Un grupo de bandidos había intentado robarles el ganado. Él, aún malherido, logró ahuyentarlos, pero murió 2 días después, entre delirios y palabras que Alice aún recordaba cada noche. Desde entonces, el rancho había sido su carga y su escudo. Con ella vivía su hijo John, un niño de 12 años, inquieto e inteligente, siempre listo para ayudar, pero demasiado joven para reemplazar lo que se había perdido. John alimentaba a los caballos, traía agua del pozo y corría tras las gallinas cuando se escapaban. Junto a ellos estaba Milo, el perro fiel, un compañero que ladraba más de lo necesario, pero que velaba por cada rincón de la propiedad, como si pudiera protegerlos a todos del pasado. Alice hacía todo lo que podía. Ordeñaba vacas, vendía pieles en el pueblo, reparaba cercas, se ensuciaba las manos y el alma. Pero había días en que el viento parecía más fuerte que su voluntad y las noches más largas que el recuerdo de Albert. A veces, el único que se acercaba era Jack, el mejor amigo de su difunto esposo, un hombre con influencia en el pueblo, respetado y amable. Jack había estado allí desde el primer día tras la muerte de Albert, siempre atento, siempre servicial, pero siempre distante. Tenía su familia, una esposa delicada y una hija en edad de casarse. No podía hacer mucho más por Alice, aunque ella le agradecía cada gesto. Pero el rancho no se sostenía con favores, y en ese mundo donde la tierra no perdonaba, los recuerdos tampoco. Una mañana, mientras el sol se alzaba como una moneda de fuego en el horizonte, un hombre montado apareció por el camino polvoriento. Venía solo, con un sombrero gastado y una mirada que decía más de lo que cualquier carta de recomendación pudiera contar. Era Miller. Miller llegó al pueblo, como llegan los hombres que huyen del pasado y buscan un nuevo horizonte, con las botas llenas de polvo, el corazón endurecido por la guerra y los ojos llenos de silencios. Había servido como soldado durante la guerra civil, y aunque el conflicto había terminado hacía años, la guerra seguía viviendo dentro de él, en cada gesto preciso, en cada mirada atenta. Ya no buscaba gloria ni venganza, solo tierra firme bajo sus pies y un lugar al cual pertenecer. Fue en el bar del pueblo donde Miller encontró algo más que un trago barato. Allí conoció a Mary, una mujer que había trabajado tras la barra desde que su marido murió en una mina cercana. Mary era lista, leía a los hombres con solo ver cómo empuñaban su vaso. Y cuando vio a Miller, notó que no era un bandido ni un borracho más. Era un hombre cansado de caminar solo. Ella le habló del rancho Willow Creek. La viuda que lo lleva es una mujer fuerte, pero está sola. Si eres decente y sabes manejar el ganado, tal vez te dé una oportunidad. Aunque te advierto, no es de las que confía fácilmente. Miller asintió. No necesitaba más. Al día siguiente, ensilló su caballo y partió hacia el rancho. Cuando llegó, encontró a Alice agachada cerca del corral, arreglando una cerca. La luz del sol acariciaba su rostro con suavidad, y por un instante, Miller se quedó inmóvil, sorprendido por la belleza que se escondía tras aquel gesto de esfuerzo. Alice se levantó, secándose el sudor de la frente con la manga de su camisa. ¿Se le ofrece algo?, preguntó con voz firme. Él se quitó el sombrero.
Me llamo Miller, busco trabajo. Me dijeron en el pueblo que usted podría necesitar ayuda. Alice lo miró de arriba a abajo, con desconfianza. ¿Tiene referencias? No, respondió con honestidad, pero tengo 2 manos fuertes, experiencia con ganado y caballos, y no le debo nada a nadie. Alice dudó. El rancho era su hogar, su refugio. ¿Podía arriesgarse a meter a un extraño? Pero el trabajo la sobrepasaba, y John no podía con todo. Tras unos segundos de silencio, asintió con lentitud. Puede quedarse, pero lo vigilaré de cerca. Miller sonrió levemente. Me parece justo. Así comenzó su historia en Willow Creek. No con promesas ni palabras bonitas, sino con tierra bajo las uñas y sudor en la frente. Y aunque aún no lo sabían, ese acuerdo sencillo sellaría un destino compartido. Días después, Miller trajo a Fred, un amigo confiable, fuerte y callado, que también buscaba algo más que comida y cama. Alice los aceptó a ambos. Necesitaba manos. El rancho volvía a respirar. Lo que nadie sospechaba aún era que entre cercas reparadas, comidas compartidas y noches de trabajo, los corazones empezarían a hablar un idioma más profundo. Los días se sucedieron como caballos al galope. El trabajo en Willow Creek se volvió más llevadero con Miller y Fred allí. Desde temprano, los 3 estaban en pie. Uno revisaba los cercos, el otro cuidaba el ganado, mientras Alice se encargaba de la administración, las provisiones y la organización de la casa. John, como siempre, iba y venía entre ellos, curioso, ágil, con ese brillo vivaz en los ojos de quien aún no conoce la malicia del mundo. Alice no tardó en notar que Miller era más que un buen trabajador. Tenía iniciativa, sabía leer la tierra y tratar a los animales con respeto, pero lo que más le sorprendía era su forma de mirarla, no con lástima, como algunos en el pueblo, ni con deseo vulgar, como otros. Miller la miraba como si viera en ella algo profundo, inquebrantable y hermoso. A su vez, Miller se sentía cada vez más cautivado por ella. Alice no era solo hermosa, era valiente, fuerte, y había logrado sostener sola un mundo entero con los hilos rotos de su pasado. En la mesa del desayuno, durante los silencios del atardecer, en las risas breves que compartían con John o Milo, se iba tejiendo algo invisible, pero poderoso. Una tarde, mientras el sol comenzaba a teñir de ámbar las llanuras, Alice se encontraba ordenando herramientas en el granero. Miller entró a dejar un lazo, pero se detuvo al verla. Había algo en esa escena, la luz sobre su cabello, el polvo flotando en el aire, el leve suspiro que soltó sin saber que alguien la observaba, que lo hizo quedarse quieto por un instante. ¿Pasa algo?, preguntó Alice sin voltear. No, respondió Miller bajando la mirada. Solo pensaba que este lugar no sería lo mismo sin usted. Alice sintió que el corazón le daba un leve tropiezo. No respondió. Solo terminó de colocar las herramientas y salió al corral. Los días siguieron así, cada vez más próximos, pero sin romper aún el velo de la prudencia. Miller respetaba los tiempos de Alice. No hablaba del pasado, no forzaba palabras, pero sus actos eran elocuentes. Arreglaba cosas sin que ella se lo pidiera. Cuidaba de John como un padre paciente. Se mantenía firme, presente, confiable. Y entonces llegó la invitación. Una pareja amiga de Alice, los Graham, celebraban su aniversario con una gran fiesta en su hacienda, a pocos kilómetros. Era de esas veladas en que todo el pueblo se reunía. Música en vivo, comida abundante y vestidos largos que una vez al año podían escapar del armario. Alice dudó. Hacía mucho que no iba a una celebración. Pero aceptó. Miller fue invitado también. Fred y John se quedarían a cuidar del rancho. Era una noche para distraerse, para tal vez volver a sentir que la vida podía ser más que trabajo y duelo. La tarde de la fiesta, Alice se vistió con un vestido azul que no usaba desde su juventud. Al mirarse al espejo, notó que había algo diferente en sus ojos. Tal vez esperanza, tal vez nervios. Miller, al verla, se quedó mudo. Vestía su mejor camisa blanca,
un sombrero limpio y botas recién lustradas. Ambos sonrieron al mismo tiempo, sin saber cómo ocultar lo evidente. Esa noche, el destino tenía planes. La hacienda de los Graham brillaba bajo guirnaldas de luces colgadas entre los árboles. El sonido del violín llenaba el aire, acompañado por las risas de los invitados y el olor a carne asada y pan recién horneado. Aquella noche el pueblo parecía otro, más alegre, más vivo, más esperanzado. Alice y Miller llegaron en un carruaje prestado. Ella bajó con elegancia contenida, con una tímida sonrisa que hacía mucho no se permitía. Él le ofreció la mano, y al tocarla, ambos sintieron un calor que no venía del aire de junio. Los saludos fueron cálidos. Muchos conocían a Alice desde hacía años, y verla de nuevo con color en las mejillas y un brillo especial en la mirada les alegró el corazón. No faltaron los comentarios discretos, las miradas cómplices. Durante la velada, compartieron bailes, risas y copas de vino. Miller no era el mejor bailarín, pero Alice lo guió con gracia. En un momento, mientras giraban lentamente bajo la luz de la luna y las linternas, sus miradas se encontraron y se quedaron suspendidas en un silencio íntimo, donde el resto del mundo desapareció. «Gracias por venir conmigo», murmuró ella. «Gracias por dejarme estar a tu lado», respondió él, con sinceridad. Y fue allí, en medio de todos, entre las risas del pueblo y el eco de la música, donde sus labios se encontraron por primera vez. Un beso que no fue escandaloso, ni tímido, sino lleno de una ternura largamente contenida. Algunos aplaudieron, otros sonrieron. Alice no se sintió avergonzada. Por primera vez en mucho tiempo, se sentía viva. De regreso al rancho, la noche se volvió aún más mágica. El cielo estaba limpio, la luna llena los acompañaba como una lámpara silenciosa. Alice miraba por la ventana del carruaje, aún con el corazón palpitando. Miller la observaba en silencio, pensando que jamás había visto una mujer más hermosa. A medio camino, Miller detuvo el carruaje. «¿Qué haces?», preguntó, confundida. «No quería que esta noche terminara sin decirte esto». Bajó del carruaje, dio la vuelta y le tendió la mano. «Eres lo más valiente y hermoso que he visto en mi vida». Alice bajó sin decir nada. Allí en medio del desierto iluminado por la luna, se abrazaron. El deseo los envolvió como un incendio silencioso. Fue una entrega pura, sin máscaras ni culpas. Bajo las estrellas, los cuerpos se unieron y las almas se encontraron. No fue apresurado ni torpe. Fue un acto de amor entre dos almas heridas que por fin encontraban refugio una en la otra. Luego, en silencio, retomaron el camino al rancho, envueltos en una paz que no conocían. Pero cuando llegaron, la calma se rompió. A lo lejos, una lengua de fuego pintaba el cielo oscuro. «¡El establo!», gritó Alice. Miller azuzó los caballos. Al llegar, el fuego devoraba parte del establo, pero el rancho principal estaba intacto. Los caballos, gracias a Dios, estaban fuera, asustados, pero a salvo. Alice saltó del carruaje, buscando desesperadamente a su hijo. «¡John! ¡John!». Lo encontró acurrucado en un rincón del porche, temblando, con Milo lamiéndole la mano. Lloraba, pero estaba ileso. «Mamá, le dispararon a Fred». Alice corrió al interior y vio a Fred tendido en el suelo del granero, ya sin vida. Un disparo limpio en el pecho. Sobre su cuerpo, una nota escrita con letras toscas. «Alice, eres mía, de nadie más. Aléjate de él o tu hijo será el próximo». Un escalofrío recorrió el cuerpo de Alice. Miller la sostuvo antes de que se desplomara. La noche más hermosa de sus vidas había sido también la más aterradora. Y el pasado, ese que parecía enterrado, acababa de volver con sed de sangre. El cuerpo de Fred fue velado al amanecer. Alice no podía contener las lágrimas, no solo por la pérdida del hombre que se había convertido en un aliado fiel, sino por la amenaza oscura que ahora se cernía sobre su hijo.
John no hablaba, solo se aferraba a Milo, abrazándolo con fuerza, como si el perro pudiera ahuyentar los horrores de la noche anterior. Miller no se separaba de ellos, dormía poco, vigilaba mucho, con el rifle apoyado siempre cerca, inspeccionaba el rancho cada mañana y cada anochecer. Algo en sus ojos había cambiado. El hombre que buscaba paz ahora estaba listo para la guerra si era necesario. El sheriff del pueblo fue llamado. Leyó la nota con el ceño fruncido y Alice le explicó todo con voz entrecortada. Él asintió lentamente. «Esto no fue un robo, ni una venganza cualquiera», dijo. «Esto es personal, y yo tengo mis sospechas». Alice lo miró incrédula. «¿Sospechas de quién?» El sheriff bajó la voz. «Jack». El nombre cayó como una piedra en medio del silencio. Jack, el viejo amigo de Albert, el hombre que había ayudado a Alice tras la muerte de su esposo, el mismo que venía al rancho cada cierto tiempo con excusas inocentes, que se mostraba amable con John, que había prometido protegerlos, pero también el que solía mirar a Alice con una intensidad que ella había preferido ignorar. El que una vez, después de unos tragos en casa, le rozó la mano más de lo necesario. El que había insistido en quedarse aquella vez que Fred dormía enfermo. Alice sintió un nudo en el estómago. Todo encajaba y dolía. El sheriff asintió con pesar. Tuvo siempre poder, dinero y un deseo que no se le cumplió. Cuando Albert te ganó el corazón, Jack lo perdió todo, pero no se fue. Se quedó cerca, esperando, observando. Miller apretó los puños. «¿Dónde está ahora?» «No lo sabemos», respondió el sheriff. «Salió del pueblo hace 2 días. Dijo que iría a visitar a un primo, pero nadie lo ha visto desde entonces». Comenzaron a buscarlo. Peinaron las rutas cercanas, interrogaron a conocidos. Nada. Jack había desaparecido como un fantasma, dejando solo miedo y sospechas. Mientras tanto, la rutina en el rancho se volvió tensa. Alice y John no se separaban. Miller dormía en una habitación contigua, siempre alerta. La noche ya no traía descanso, sino desvelo. Una madrugada, mientras todos dormían, Milo comenzó a ladrar con furia. Miller se levantó de un salto, descalzo, con el rifle en mano. Alice también se despertó, tomó a John y lo escondió bajo la cama, temblando. Alguien había entrado. La puerta trasera estaba abierta. Y entonces lo vio. Jack, más delgado, con la mirada desencajada y el revólver en la mano. «Te lo advertí», gruñó. «Ella es mía». Miller no dudó. Se lanzó sobre él y comenzaron a forcejear. Fue una pelea brutal. Golpes, muebles rotos, cristales estallando. Jack peleaba como un hombre poseído, sin control ni remordimiento. «Siempre fue mía. Yo la protegí. Yo la amé primero». Alice apareció en la puerta, con el rifle temblando entre las manos. Pero no hizo falta. En un descuido, Jack giró para disparar y Miller fue más rápido. 4 disparos retumbaron en la madrugada y el cuerpo de Jack cayó sobre la alfombra empapada en sangre. Silencio. Milo se acercó, olfateó el cuerpo y luego corrió hacia Alice. Ella dejó caer el rifle y se lanzó a los brazos de Miller, sollozando. «Se acabó», susurró él, acariciando su espalda. «Estás a salvo». El amanecer trajo consigo una calma pesada, como si el rancho entero hubiese contenido la respiración durante la noche. Los primeros rayos del sol iluminaron el suelo manchado de sangre, pero también el rostro de una mujer que, por fin, se sentía libre del miedo. Alice despertó en brazos de Miller, aún con los ojos hinchados de llorar, pero con el alma más liviana. El sheriff llegó poco después. Al ver el cuerpo de Jack, solo pudo asentir con gravedad. «No tenía remedio», dijo. «Lo que hiciste fue justicia, Miller, y salvaste 3 vidas». Los días siguientes fueron lentos, como si el tiempo supiera que debía sanar con cuidado.
Hubo murmullos en el pueblo, claro. Algunos lamentaban la muerte de un hombre que había sido respetado durante años. Pero otros miraban a Alice con comprensión, con respeto. Nadie sabía mejor que ella lo que era cargar sola con la vida. El rancho volvió a su rutina poco a poco. Miller se quedó, por supuesto. John comenzó a reír más seguido, a dormir tranquilo, a correr de nuevo por los campos con Milo a su lado. Alice lo miraba jugar desde el porche y su corazón se llenaba de gratitud. Una tarde, mientras ordenaban pacas de heno en el granero, Miller se acercó a Alice con una sonrisa tímida. Sé que este lugar ha sido tu mundo, tu hogar, tu lucha, tu legado, pero me preguntaba si podría ser también nuestro. Alice lo miró, con los ojos brillantes. Ya lo es, susurró. Lo fue desde el momento en que llegaste. 2 meses después, celebraron su boda en el mismo rancho que alguna vez había conocido el dolor más profundo. Esta vez, las risas no eran solo un eco, eran verdaderas. Toda la comunidad asistió. Las mujeres del pueblo ayudaron con la comida. Los hombres trajeron barriles de cerveza y música, y la celebración duró 2 días enteros. Alice vestía de blanco, con flores silvestres trenzadas en el cabello. Miller, con un traje limpio y las botas bien lustradas, no dejaba de mirarla como si no pudiera creer que era real. Durante los votos, Alice temblaba. He perdido, he llorado, he caído, pero también he amado. Y tú me devolviste la fe. No prometo perfección, pero sí mi corazón, mis días, mis noches y mis luchas contigo. Miller respondió con la voz quebrada. No tengo más que mis manos, mis cicatrices y todo lo que soy, pero todo eso es tuyo, para siempre. Cuando se besaron, fue como si la tierra misma hubiese soltado un suspiro. El rancho entero se llenó de música, de abrazos, de esperanza. Esa noche, cuando todos se marcharon, el cielo estaba cubierto de estrellas. Alice y Miller se quedaron en la casa grande, solos al fin. Se miraron con deseo, con ternura, con esa necesidad que no es solo carnal, sino del alma que por fin encuentra su refugio. Hicieron el amor como quienes ya no temen perderse, como quienes entienden que el dolor ha sido solo el preludio de un amor verdadero. Fue suave, intenso, profundo, y entre susurros, risas y caricias, concibieron una nueva vida. Una nueva historia comenzaba, tejida con hilos de fuego, coraje y amor. El rancho floreció con el paso del tiempo. Lo que una vez fue tierra marcada por la pérdida, se convirtió en hogar de nuevas esperanzas. Alice ya no caminaba sola al atardecer. Ahora lo hacía del brazo del hombre que le enseñó que el amor no termina con una despedida, sino que puede renacer más fuerte después de la tormenta. Miller no solo fue un compañero, fue el pilar donde Alice apoyó su alma cansada. John, que alguna vez lloró el miedo en un rincón oscuro, ahora corría con una sonrisa libre, esperando la llegada de su hermanito, ese hijo concebido en una noche de luna y pasión, donde el amor se volvió promesa. La historia de Alice no es solo una historia de amor, es una historia de lucha, de duelo, de resiliencia, de cómo una mujer puede caer, romperse y aún así volver a levantarse más fuerte, más valiente, más viva. En algún rincón del viento, aún pueden oírse los ecos de las risas en aquella fiesta que selló un destino. Aún se siente la pasión susurrada entre la arena del camino y aún vibra la fuerza de un amor que nació entre heridas, pero floreció como un milagro bajo el sol de Kansas. Porque hay historias que no terminan con un fin, sino que viven en cada nuevo amanecer. Y esta, sin duda, es una de ellas. Si esta historia tocó tu corazón, no olvides suscribirte a nuestro canal Versos de un Romance. Cada semana compartimos relatos que nos recuerdan que, aún en medio del dolor, el amor siempre encuentra el camino. Dale like, comenta qué parte te conmovió más y comparte este video con alguien que crea en las segundas oportunidades.
Nos vemos en la próxima historia, donde el amor no solo se cuenta, se siente.